Bafethu ufikile uMajor General Sinona ohead amaHawks eKZN engaqali ukufika kapha kuMatlanga Commission. Uke wafika last year but waxa ke qwalasela allegations akajongene nazo, hayi wazicelela iextension, wathi usacela ukuyolungalungisa nje into ezithile, hayi why grantwa ipermission kwathiwa uzawuzo appear nge27 kaJanuary 2026 which is today. Hayi uyafika ke namhlanje xa ke fika uevidence leader ayamchazisela into ba uzawu appear namhlanje, uzawu testify namhlanje ene ke inoba uba kagqibanga kuzaba namhlanje nje nakusasa. Hayi akubanga kudala intambo zanikezelwa naku-legal representative wakhe uGeneral Sinona, awuthe ngena nje wathi bebengazilungiselelanga amalanga amabini bona, especially nomcimbi saphina ithethe ngelanga elilodwa. Hayi u-evidence leader wazama ukulungisa wathi hayi according to i-constitution okanye i-act okanye umgaqo wabo apha kwi-commission, umuntu xa ezotestifya akayeki until abe ugqibile. Hayi agyuwe lo mntu into hayi but still bazibonile ezinye witness umuntu appear ngoku akathatha ibreak aphinde kuthiwa uzaphinda abuye. Khumbule ke nominister Mchunu kuke kwenziwa into efana naleyo, athi omnye hayi lena into inoba le wakuzizigqibo zabo bona beyikhomishini but as per umthetho wabo umgaqo-siseko wabo abayikhululi witness. Hayi kube ngathi nje kuzaba ngu-back and forth, hayi futhi ngathi uligagu uyazazi kancinci nje legal advisor okanye urepresentative kaMajor General Sinona. Hayi angenelele uCommissioner Madlanga athi hayi sesisithathile isigqibo thina sizi-commissioners esoba akazuhamba uSinona apha singakange sibe sigqiba ngayo. Siyithethi nje enye into ke, hayi babengathi nje hayi futhi nje wabona nje uba uputha his foot down and that was it. Hayi ke sharp uyayiqala uGeneral Sinona, nisamkhumbula ungena ngani yena into emfaka kule New Vadem ufakwa ngula mcimbi wobudlelwane bakhe noKat Matlala. Ike yafika mos i-evidence eyasubmithwa nguGeneral Khumalo implicator ngongathi futhi ungumuntu bekekhipha information akhiphela uKat Matlala information. Uyasoleka kancinci nakulo mcimbi wethenda kaKat Matlala, even unyana kaMajor General Sinona naye uze kwakhona lento ngathi kunemipurchase yezindlu zama-2 meter uba niyakhumbula nje last year. So ungena njalo uzophendula lonto leyo. Hayi kuthe xa kefika wayiqala nje wazazi isibumbani yonke lonto leyo. Hayi ke after ke ngokukhona lapho kubuzwa khona umcimbi oba ubudlelwane bakhe noKat Matlala sokuzaqala bona ke ngoku, but kwakhona apho kuthethwa khona ngoba uKat Matlala ushare isibongo ngosibongo fanana nenkosikazi yakhe. So I think inkosikazi yakhe uMajor General noba nguMatlala naye. Hayi ke wazama ukubuzwa nje into ba okay you mean to tell us okanye into ba ngabe uyazalana na inkosikazi naye uKat Matlala. Hayi waba ngumuntu ongafuni ukuyiphendula lonto leyo. Hayi bo wangena ubaloyi wathi hayi awukwazi into ba uvele uthi awuzuyiphendula lento awufuni ukuyiphendula, and batsho I think kube khona nje back and forth nje ka wathi ayikho ayizuyenza lonto apha. The least you can do is doba even if awufuni ukuyiphendula utsho isizathu soba ngesizathu esiswa ndizukwazi ukuyiphendula. Wambeka emgcini. Ningalibali phabu ad-hoc committee mos niyabazi bama witness akatsho athi andifuni ukuphendula lonto leyo kungabi indaba zalutho. Hayi not apha kuMadlanga Commission bathi nje apha usewuze emgcini usebuzaba semgcini wenza ngendlela efunwa sithi. Hayi ke uzamile nje into bayitsho ke lonto lakhe into ba according to yena I think ngendlela akathetha ngayo ufune kuyithetha ngathi ngusibongo fanana, but lo sibongo fanana nizamba uzaphinde azicontradicte okanye sizibuza imibuzo eziqhubeka netestimony yakhe. Hayi ke sokusongena kubudlelwane bakhe noKat, ubudlelwane bakhe uthe ubazipha ko-20 I think 2018 or so 2018 initial xa bekethetha, but kwakhona apho seke sithi khona kwayinoba kwakungu-2019 but kwakungumtshato wakhe mhla ene-traditional wedding yena uMajor General Sinona. Buza uKat Matlala u-invitwe ngubani umazi through ngendlela endiva ngayo ingathi inkosikazi yakhe either uyichomi nomuntu waye nobudlelwane wayejola or something noKat Matlala, but uyayiva unkosikazi ngathi noKat Matlala banako ukwazana, but uMajor General uthe nje ngokwazi kwakhe yena inkosikazi noKat Matlala abazalani inoba nje zizibongo zisename into zifani into ebenza into ba babe nobobudlelwa nobo. So uthi hayi ke wathi mhle dibana naye nje the very same day yomtshato introducewa kuye wane liking kwafuna uchazisa uba yithini umcimbi we-liking yini lento yobawenza ngathi ube nje nomdladla nje ngaye. Uthi nje hayi wachazeka nje ngoKat ba exchange ne-numbers nani. Hayi ke siphumeni ke apho kuzongelwa kwimixholo le eserious ke ngoku according to yena
wamthanda uKhethi, baba nobudlelwane obeze baba bobu brotherhood. NoKhethi Matlala ningalibali Kgosi Mampuru ube nayo into etshoyo wathi uGeneral Sinono umthatha njengomfo wabo. Hayi noGeneral Sinono utshilo wathi bona according to iculture yabo xa umuntu nivana ngendlela ethile nize niye nakhe ubuhlobo kuze kube ngathi ngumfowenu, so bese benayo lo brotherly love, into engathi njalo. Oh okay, hayi sharp ke uyidisputile nje izitsholo zoba yena ubephana noKhethi Matlala information, but kwayena kukhona apho esitsho khona into yoba namcimbi walaleta nguye umuntu owayithumelela uKhethi after yena esithi wayithola phi wayifumana kwi-social media then wayiforwardela uKhethi Matlala. So nje uthi bebenako nje okokushereshelana kwe-information, but ayikho information eya within i-SAPS bekeke wayisherela uKhethi Matlala, but kwakhona aphezekelisa khona ngento akayisendela uKhethi Matlala ngemistake, but wathatha ifoni wamfonela into yoba le nto leyo ibingezi kuwe beyiya kwenye i-third party, into engathi njalo nje uke kwaba nayo ukuyithetha sharp ke. But nje umcimbi woba yena ebenokwenza nemcimbi wama-connection nale yathenda nani akananto kwenza yena enguGeneral Sinona malunga nethenda Khethi Matlala, laa nto yinto yasenational. Oh okay, wazama ukugrilwa malunga nalo mcimbi uba okay yintoni into yakwenza uthumelele uKhethi Matlala, ungenaphi uKhethi Matlala kulo mcimbi wale leta i-disbandment letter le eyo-pure political killings trusting. Hayi wabamba nje yeke into yoba bona bebesherelana nje nantoni abadibana nayo, yathi into oh okay, so wena nje abahlobo bakho nje ayikho i-interest beke nayo uKhethi into okwenza ne-political killings trust team ngokwazi kwakho, wathi kwathi okay, so ufuna ukusixelela into yoba wena nje umhlobo wakho nje ubuvela nje umthumelele nje loo nto ewadibana nayo. So is it okay into yoba singaba nalo ithemba loba okay since wena uthumelela nabangani bakho and after bembuzile uba unabangani abayingakanani, iitshomi ezingakanani, waba ngumuntu ke ongekho sure ncam, so usho into yoba sizayifumana i-information efana naleyo na bezama umfaka ekoneni yoba bayingaphi aba bahlobo inoba wena obathumelele le information enokwenza ne-political killings trust team since wena usithi awube ingenabudlelwane. Hayi ke enye iphathi nje akaye wayitsho uyithathile laa mcimbi we-meeting kaKhethi Matlala noGeneral Mkhwanazi according to yena arrangewa ngu-former minister uBhekicele. Waya kuyo apho kulo meeting leyo bazama ukuthethisana nje ngathi nomcimbi walathenda lowana yakhona nale yakholiki kaGeneral Nhlanhla Mkhwanazi lokuthiwa uthe unama-properties athini nje, but i-information ephelele ayazi ncam uba babediscussani because ingathi wayenayo ukwenza i-open off nyana into engathi njalo. But eyona phathi akathi wayikwekake wayivi khona apha eva khona uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi uba uzawuholda kancinci nje into yoba uzawudlala i-half clutch malunga nala case ekade buyothobejani for uKhethi Matlala inini, so ngathi baba khona nje izithembiso bebethembisana zona according to uGeneral Sinona. But ke thina sinayo mos into ethi hayi noba nje noba yikhona into engathi ifana naleyo inoba kwakungumdlalo nje uba efuna sivile mos no-witness E utsho uthi you play along no-witness E uplay along no-minister Senzo Mchunu, so inoba noGeneral Nhlanhla Mkhwanazi nje just uye waplaya nje along sharp, he played along. Hayi ke sharp, hayi ke uzokhona iphathi akazoyithatha uGeneral Sinona nethi ke ngoku towards the finishing line enokwenza nala mcimbi weza drugs. Bathe bembuza beingenaphi wathi because i-summon le yakhe ibinazo eza drugs ezatshontsha ezazinokwenza about I think 200 or more million rands ezatshontsha zathathwa zasiwa Port Shepstone, zalahleke Port Shepstone. Kwanezithombe pha akafuna ukuthetha ngaso but engafuna ukubiza amagama, kwathiwa kanti la magama uzowabiza utshilo ukuba abantu because bezama nje ukuyitsho, so awukho sure xa kethetha uba ufuna ukusola okanye ufuna ukusola esosaba because utshilo nje uba it's not according to yena ayimginyisi imathe indlela eza drugs ezalahleka ngayo ekubeni uba umuntu wayenesikhiya sesafe okanye esala ndawo kwakunguye, then kukhona omnye naye wafuna isikhiya wazama nje ukuyitsho nje loo nto yakhe nokwenza drugs. But nje kwakhona umcimbi onesithombe sithombe eso sinoGeneral Nhlanhla Mkhwanazi, omnye ye-ministers uSithole, sinoBhekicele apho kwalahleka khona i-drugs, sinoBhekicele, iformer omnye wayeboss yalapha kuma-Hawks nani. So nje angeke umva beke sithini nje into yakhe, so basically kwangosingama sithi nje uStona uyayiphika into enjalo. But as for umcimbi ke ngoku lo unyanakhe udibana phi noKhethi Matlala, uthi unyanakhe umdala yindoda eseyindala nomfazi wakhe
wakhe onelungelo negunya lobenza ibhizinisi nalabana akafuna ukwenza yena akangeni indawo pha. But I'm very curious into yoba uzathi udibane phi uKate Matlala nonyana yakhe, ngoba according to yena weva ngoKate, uKate sekembuza ngonyana yakhe, wazibuza naye imibuzo into yoba bazanaphi. So nje obo budlelwane obo bona bukhona, akazidispute into ezinjalo, zikhona lapho bekukhona ama-threatening messages akanganga abayafundeka, ayafunywa kusezawajonga ke nawo azofundwa. So more or less that's what they discussed in terms of i-testimony yakhe. Ndinento ethu igqibile, kuzawungena i-questioning xa sebebuya phi xa bebuya kwi-lunch. That will be upart 2 wethu we-testimony kaSinona. Kwakhona ke nalapho seke sithi yena akazani ne-Big 5 oCartello Syndicate. Eyona Big 5 yena akayaziyo wazo Elephant, Rhino no-Leopard. Enye nenye nje akazani nayo yena. Kwakhona nalapho efuna ukwehlukanisa khona i-Big 5 i-drug cartels ezinama-syndicate nani, wathi yena wazana nomcimbi wama-syndicate akazani nama-cartels, kwathi but nje bazama ukumfaka ekoneni into yoba okay umehluko yini, wazilungisa nje same time ba uyazi nje uba he went back wayocheck into yoba i-syndicate isinonomi ye-cartel nani umbona nje into yoba kwawona ama-commissioners lana uba ngaba akamilisa ingqondo akawuzobhidana nawo, ngoba uthe efika nje wabebhidana nawo Clara ama-commissioners. So nje that's more or less about it. Kukhona ke nalapho towards the end apho bese kefuna uplaya khona the victim game into yoba lento is impactile nje impilo zabo, ucela into yoba babe protected ngoba kuthi xa beza appeara apha babe bexelelwa ngoba bahlukumezeke. I think wenza lokwazekelisa nango-Minister Senzo Mchunu okanye General Shadrack Sibiya into yoba xa bezayo appeara kwaba khona moslanto into yoba bahamba bayoraidwa ezindlini zabo. So naye ke ingathi uneyakhe into yoba uthe xa keza appeara, I think it was last week Friday, kuye wafumana information yoba ngathi uzawutransferwa because of this. So vele benze nje babe disorientated nje yonke lo cela babe protected. And then while we are still on this victim game, hayi ke khona besitsho khona into yoba even unyana wakhe beke ngumuntu beke ne-business ingathi khona nakwindaba yomcimbi wama-scholar transport uluze nje i-clients, meaning uluze nje abantwana abaninzi because of le reputation. So kukhona nje reputational damage eyenzekile since kuvele yonke loo nto le. But nje yena uyazama nje ukuyibhebhetha into yoba akazali nje nento kwenza ubuKate information bekeyifumana phi ethini njani, ebuvumile ubuhlobo bakhe noKate. But khona besitsho uthe xa seke siva yonke ke kule nto lena, after I think uKate sekefune ukutshintsha nobudirector bakhe kula company Media Care 24, waqala naye waba ngathi uba nokumsola nyana, wafuna nje ukuzikhipha but awuvele nje uzikhiphe nje. Bafethu mna ndakubona nje ngathi urongwani, ngathi uza nje noburongo empilweni yami, ndikwazi ukuzimuncula same time ingathi azange ndaphila nawe. Yinto leza banzima into yoba ndizimuncule emntwini isigebengu still nje awukwazi nje ukuvela uzimuncule kuso ungumuntu wasemthethweni. Hayi not mna bafethu. So nje i-testimony yakhe is about then we probably gonna have upart 2 apho sizabe sithetha khona sabe sidiscussa umcimbi we-question yakhe, because hayi zisezoduma kona, zisezomdumela uGeneral Sinona. As for umntana ibhlungu nje manje lento abantwana, because I still want to know into yoba ibe udibene phi uKate Matlala nonyana wakhe sebezoba kunezo business transaction. But ikhona ke ngathi la mcimbi wendlu kukhona lapho ndimve khona ingathi ude wathi azange ize ibe iyamaterializer. So that's just about it xa ifika phi, xa ifika kwi-testimony kaGeneral Sinona. And ke uyayibona nje ba ibeef noqhekeko hayi lukhona futhi pha khona apha ingathi bumbona ba I think ethe khona he had some dreams. I think i-dreams zokusebenza no-General Nhlanhla Mkhwanazi, but ke some dreams don't come true, something nje ngathi njalo nje. So hayi sesiyova ukhumalo yothini make khuluma. I'd like to state that the court order that was handed down, not the court order, but the Commission's order that was handed down on the 26th of November last year, stated that we are to appear on the 27th of January. It seems as if the Commission might require more time with Major General Sinona. However, we were only informed today that more time would be required with Major General Sinona. On Sunday, in passing, it was mentioned by the Commissioner's attorneys that Major General Sinona would need to be here on the 27th and on the 28th. However, on the 26th, I must mention that I'm led in this matter. So on the 26th of November, the last appearance, my senior and
one of the evidence leaders decided that it would be best if we hold today's hearing on the 27th of January. But that was the only date that was agreed upon. We did not agree upon the 28th of January. Unfortunately, Major General Sonona has only made arrangements with his employer to be here for the 27th of January. If he is to continue, or rather if his testimony is to continue for the 28th of January, he would require special leave. And I'm not sure if he'd be able to do so on such short notice. He also needs to travel back after giving his testimony. So there are many things at play here, Commissioners, and I do not see how Major General Sonona will be able to continue with his testimony on the 28th. Not if, yes, Ms. Hassan. Sorry, Chair, may I respond to the request? Just to say two things. The ruling of this commission in November was for the Major General to appear on the 27th of January. Section 6.1 of the Commissions Act makes it a requirement that a witness that is summoned to appear attends on the date of appearance and remains in attendance until excused by the chairperson. There is no requirement to alert a witness as to how long he or she may be on the stand. In fact, the Commissions Act makes it an offence to not remain in attendance without sufficient cause. The reasons that I hear my learned friend offering for not being able to be in attendance tomorrow, in my view, and I submit, do not count as sufficient cause. One of the Major General's duties is to testify before this commission. That is what he's here to do, and to do so fully and frankly, and to do. I do think it's only fair from the commission side. I do understand the subpoena states that the Major General is expected to be present to give his testimony from the 27th until the testimony is complete, but I do think it's only fair that the Commission actually give some sort of an indication as to how many days the testimony, they foresee the testimony taking. Major General Sonona was present on the 26th of November. He is present today. So he has met the subpoena. He satisfied the subpoena. His presence is here. I do not see the risk or the danger to merely cut his testimony into two parts. We have seen with many other witnesses where the testimony is cut into two parts, and we can confirm that Major General Sonona is more than willing to come back to the Commission to continue with his testimony. I do think the aspect of him receiving an extension of his leave should also be considered by the commissioners, because if he were to continue on the 28th of January, we would be placing Major General Sonona in a position of being derelict of his duties. What's crucial in what you said, Ms. Mafisa, is that you are aware that the General is supposed to be here today and beyond for as long as is required to be here to continue with his testimony. That's very important. The General is obviously also aware of that. It was his choice to make leave arrangements just for one day. He could, and I've not heard you suggest otherwise, he could have made those arrangements to go beyond today. Why he chose to do it differently, I have no idea, and you have not explained to us why that is so. I will not be doing it back and forth. I'm now at the stage where we as this commission must make a ruling, and our ruling is going to be in accordance with what the Commissions Act provides, and also in accordance with our direction for the General's appearance. And he's required to be here until his testimony has been completed. What he does with his leave arrangements is his business, and he will have to attend to that. So the ruling is General
you are required to be here today and tomorrow. And if tomorrow, for whatever reason, we reach a point at which we must continue beyond tomorrow, you are required to be here beyond tomorrow as well. Do you understand that? Good morning, Commissioners. I Good do morning. understand. I was still going to greet you properly, and I normally greet witnesses just before I administer the oath. Things started differently today, so I apologize for that. Good morning to you too. Thank you. You do understand, you say? I do understand, Commissioners. Thank you very much, General. Thank you, Ms. Mafisa. Thank you, Commissioners. Thank you. Thank you, Chair. If we could then proceed to administer the oath. General, will you be swearing or affirming? I'll be swearing, Commissioners. Do you swear that the evidence you are going to give is the truth, the whole truth, nothing but the truth? If so, please raise your right hand and say, "So help me God." So help me God.